Bula vinaka. Aloha mai Honolulu. Toka qo na tobu ni ika. Tou bula vinaka na lewe vitu. Draki vinaka toka qo e Honolulu. Keitou mai wavoki toka ga qo ena rara ni waqavuka e Honolulu. Toka mai ya na Hawaiian Airlines, na waqavuka mai Japani, Japan Airlines. Toka tale ga mai ya na Southwest Airlines. Ia da vakabula mada qo vei Lavo. Bula vinaka Lavo, vakacava toka na nomuni bula ena siga vinaka edai? Na rogo ni yalewa o Merewa e sa vuka sara i Sydney, Australia, me lako i Perth. Keirau na lako vaqo i mainland, keirau lai raica mada na ka. Vakacava mada na kama? Kila ni levu ira na wekada ra vakatataro tiko baleta na kama e yaco mai Maui. Rawa ni vakamacalataka mada Lavo na duidui ni yanuyanu e tiko qo i Hawaii. Yatu Yasawa. Se na Yatu Lau, e? Maui. Oi, o Maui, ni vosa. Vinaka, Taris. O Maui, o Maui na vanua ni saravanua levu i Yatu Hawaii, e. E tiko ga o Honolulu, ni ra lako mai na saravanua. Kevaka era lako mai Oahu, era na lako mai Honolulu. Kevaka era lako i Maui, era na lako na vanua ko e kama. Era dau taqitaka na saravanua. E dredre vinaka. Era na lako i Kona. E vaka tiko na veitena vaka era lako i Viti. Sega ni saravanua, era lako i Nadi. Yasawa. E, lako na Yatu Yasawa. Mamanuca. Yatu Mamanuca. E vaka tiko ya. Koya ko levu na tamata era vakatara tiko. Era taroga tiko mai, e na kama sara na nomu iko sa leqa. Ko vinaka kina me na taroga wale ni tiko na nomu taroga tiko na Google Map. O lako mai o kila, o sara mada na itawe, mo raica na Google Map. Cava soti na yaca ni yanuyanu? Io, o Niihau, Niihau, sa qai tiko o Oahu. Sa qai lako sobu ena Molokai. Molokai, Lanai, sa qai lako yani Maui. Maui. Sa qai o Big Island. Sa qai o Big Island. Big Island, keitou tiko kina Big Island, ko ni cavuti kina e ke, e cavuti kina na yanuyanu levu. Ko dau kaya na kai valagi o Big Island, e? Ia o Hawaii, na yacana ke. Na kena dau kaya na Oahu. Ia na, era dau vosataka na vosa kina vaka Hawaii, na Hawaii, na Hawaii, e? Hawaii. Kena ibalebale meda kaya tiko na yatu Hawaii. Se na yatu Hawaii. Ia, na cava sa macala me baleta na kama? Na cava sa yaco tiko? Io, da raica ga na nodratou sa lako mai na mataivalu ni Amerika, o ira na dau veivueti. Levu na gone mate e lako tiko mai na tukutuku ni ko, e sa laurai era ciri tu i wai. Na cava mada a yaco Lavo, baleta e levu era vakatalotaka sara tiko ga mai, e? Me baleta na cagilaba o Dora. E sema vakacava na cagilaba kei na kama? Na ka e vinaka kina i ke na tukutuku e vakamatailalai, e? Koya qo ni dau wilika vaqo na, taura mada ga na Fiji Times, na Fiji Sun. Na itukutuku sa lele, ka vacau na wilika na Fiji Times, Fiji Sun, toka na rarawa. Sa via lako na koya sa oti. Na kara koto. E kira vakamatailalai na itukutuku, e. E dua na itukutuku lako mai na, toka tiko na dua na ripote. Sa lako oti ko na turaga. O koya e nuitaka tiko na yanuyanu. Mea, e? Mea. O Maui, na mea mai Maui. E dua na ripote a caka na 2014. E rauta tiko na ripote lako mai na 2010. E sa ratou vakadreta tiko mai o ratou na rerevaki kevaka e kama na vanua o Lahaina. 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 Saravanua, e? Ka dua na vanua sigasiga, me vaka na ra. Kei Viti. Vanua sigasiga. Ni dua na draki katakata. Na dua mada ga na dua kina. Na veikau era tu kina na eucalyptus, e? Era dau kania na koa mai Australia. Na kau mai, it's very old. Ni kama ga na dua me tara koya, koya, nona kama koya, sega ni kama ga, e kaca bata. Na vuli koya. E kaca bata koya, koya, na ka kece, e cariba na vuli koya. E vakalevutaka na kama. Ia ni sa lako mai na cagi lako ko Dora. E 60 na maile na kena kokora, kena totoka. E ni da veisautaka 60 miles per hour, kilometers. E 120 kilometers per hour. Ko keitou mada ga tiko mai kele, keitou sega ni kila ni dua na ka. Lai na ka kina e lako mai na cagi lako, e sega ni dua na uca e koto mai. E cagi. Cagi laba mamaca sara. E dua na kai turaga ni Amerika, meteorologist, sa qai kaya tiko o koya. Na nona lako mai o Cyclone Dora, e dua tale ga na ua ni cagi laba, e lako tale tiko mai sa na kadua. Rau qai cacaururi vata mai lalo. Rau qai donuya na vanua qo Lahaina. Koya. Qai da kila vinaka era sa ra mai kina vanua qo. Era sega ni via kauaitaka vale, era via kauaitaka era mera mai sarasara gade. Ena kena qai cauravou na cagi qo. Na kama qo e cauravou na mataka lailai, vakabauta na viavia mataka lailai, mataka cakacaka. Ono, e ono na kaloko mataka lailai sa tekivu tiko mai kina na kama. Sa qai kacivaki tiko vei ira na lewe ni vanua mera sa tekivu mera gole. Mera gole na idrodro. Ra sega ni vakarorogo. Qo dua na ka qo au via kaya tiko Lavo. Na cava mada na bibi ni vakarorogo na noda bula. Io, koya ga ya, ni dua tale na dredre, na soli kina na dredre, dua na sotava na rarawa, sotava na mosi. Ena dua mataka ni ko sa tukuna mai, 95 na wekada. 13. Isa. Na wekada. Lai. Io. Sa vakaleqa. Io, au, ko mada ga na, ni taura tiko na veika kece na kama ni vanua, eda kila tiko mai, da sa raica tiko na kena itavi. O kila na voleka ni katu, ena siga na dua na drau. Se rawa ni siga vica sara na rua na drau. Ko sa tabaki tiko na pepa nikua, for the last 100 years, ko na kama vakarerevaki tu e Amerika. So, da qai vakasamataka. Te mamaca na co, donuya tale tiko ga qo na gauna ni katakata, e, sama. Io, da qai vakasamataka, there's a lot of factors, a lot of factors. Io. Dua tale ga na co ko e tei tiko na vanua qo, io, e koto mai na kaivalagi. Baleta ni ra mai susu manumanu na ranch, e, na bulumakau, na ose. Na ose. Era koto mai dua na co ko tiko mai Africa. Io. Ko na co qo ko ra dau tei kila mai Africa. Co mamaca, e? Baleta na savana. Ni gauna ni sama e kama na loma. E kama ga baleta to replenish the green grass. E ko vakarerevaki tiko kina na co qo. Sa tukuna tiko mai vakavica na, o ira na vola na ripote qo. Na co qo e rawa ni vakavuna na leqa. So sa tiko na cagi kaukauwa, sa qai tiko na draki mamaca. Kemuni na noda vakasamataka tiko. Ni lako mai kena tikitiki toro na tiko, ni kena kacabote na vanua qo me sa lako na kama. E kacabote mada ga e vica na gas station. E tiko volekata na vanua. Na kacabote ya. Sa qai lako tiko na cagi. E, sa qai vakawelewele tu na tamata. Ko ka kere na, dua na ka kere na tamata tiko vei na. Ni ke kaya na ka tiko, ka ko ni lako na motoka mo draiva. Taubale, cici. Taubale, cici. Biuta na motoka, biuta na motoka. Ko na ka era lako kina na tawa ni. Ra qai saga me ra qai ko lako mai na ko. Era sa qai tao. Tao kina tu na motoka na gauna sara. So ra mama tao kina, ra mate tu ga na motoka. E ko vakarerevaki. Lelevu ra caka i vale. Vakacava o Oprah? O cei susu tale mada era tiko na yanuyanu qo o Maui, Lavo? Io, Maui, da kila ga na yanuyanu era lako mai kina vakavatu. O Zuckerberg, ko e taukei ni Facebook. O Facebook ni Mosela. Eratou tiko kina. O Oprah Winfrey. E tiko kina. Prime Minister vakacegu mai Niusiladi. John Key. John Key. E levu tale ga na tamata vakavakadinadina qo, era dau lako vakalevu na yanuyanu o Maui. Baleta tiko ga na rairai vinaka, e? Toso mai baleta e sega ni ra rogoca, e toso tiko mai, e, na vanua bulabula. Ia. E, koya qai, na noa. Sa lako tu o Oprah Winfrey, lako na vei sitoa levu kei Walmart. Ia, li volivoli mai qai kauta na tutuvi, na ubi ni loga, na siti, na diaper. Vei ira na gone. Isa, vavinavinaka vei Nau Oprah. Nona rogoca ga koya na leqa e yaco mai Lahaina. Sa gole sara ga koya li volivoli, sa kauta yani na nodra yaya na tu. Dua na ka ni mami bara vaciri loloma, e? Sa keimami soli loloma tiko qo vei ira na sa vakaleqai. Keirau Vakaraubuka tiko qo i Maui. Keirau na qai yaco i Maui, keirau na qai lai veitaba tale yani. Me na vuku ni tukutuku buta katakata ni veika e tarai Hawaii tiko na gauna qo. Keimami keitou marautaka vakalevu na nomuni vakauta tiko mai na nomuni loloma, na vosa ni veinanumi, ni solia tiko mai na nomuni veikautaki vei keitou na veitamani. Keitou rogoca tiko qo ni le ono tiko na vuvale taukei ratou tiko mai Maui. Sa gole tiko na veitaratara vei iratou, kevaka eso era gadreva na veivuke. Keitou na ro ena yasa ni yanuyanu kadua, veibasai kei Lahaina. Ia. Vinaka Lavo, dua tale na nomu vakabula vei ira na veiwekani. Bula vinaka tavale Masi, bula vinaka daku tamai tukana. Isa, vinaka, bula vinaka. Io. Dua tale na ka au via tukuna vakalailai, levu vei keda sa lako tiko na nodra comment, sa ra vaka me ra comment tiko mai, ra tukuna na vakataki Sotomo kei Komora lutu mai na buka, e. So na mataqali comment va ya e sega ni ca, e vinaka. Eda kila na gauna nikua ni kevaka e, da tukuna ga kevaka e yaco mai Viti. Kila ni ra start tiko na wekada na rau mada ga. Ra keitou sega ni tiko i kea. Eda na kana kena tarai keitou. Ia, talo mani ira, e? Ia, caka na, dou sa dau caka na masu. Keitou sa nanumi ira na wekada era vakaleqai yani. Ni o Joe Biden na president i Amerika, e dua sara ga na nona itukutuku me kacivaka na emergency, e? E yaco na tauni levu o Lahaina. Lahaina. Au kaya tiko ga vei keda ga na noda rai. Kila ni na vakacalaka, na vakacalaka e sega ni dua tara, sega ni dua namaka. Sega ni dua namaka. Tukuna o Jisu vaka na daubutako lako. Veika e tawa namaki, e? Veika e tawa namaki. Veika e tawa namaki, o sega ni dua ka. O vakataki Sotomo kei Komora me bula na vutuniyau. Amerika, na vanua vutuniyau. Ka kece kece ke, sega ni dua ka rawa. Ia ni yaco na vakacalaka, e vaka ga ni yaco na vakacalaka, dua na vanua drau tiko. Ia. Mai Aferika. Aferika. Sega ni vanua tale ga ni sega ni yaco na vakacalaka. E sega ni yaco ga na vakacalaka. Vinaka. Isa. Vaka ga sa na qai vakadua na noda rai kei na noda vakasama. Na masu, keitou kerea tiko ga na masu vei ira na vuvale era tarai na kama, e? Kama. Vaka ga na tauni beka na vua. Se Ia, na yanuyanu o Maui, kemuni na turaga kei na marama, e vaka tiko na levu kei Ovalau. Na tauni o Lahaina e vaka na tauni o Levuka. Tauni makawa, it's a historical town. Na ka ga e vakaciriloloma kina ni levu na vale era sa vale makawa, na nodratou museum, vica na vale ni lotu era qai yavu kece vakadua. Isa, eda sega ni namaka, e? Na liu ni cagi lako mai qo sa kilo dora. Keimami sega sara ga ni namaka ni laki tao ena yanuyanu qo Maui. Keimami sa tukuna ga mai vei keimami na cagilaba qo, keimami na tiko i Hawaii, ena pasitaki Hawaii. Pasi sara gole sara yani vaya i Japani. Ia keimami kani kidacala, dua tani meda kila na draki, e? O koya ga e dau kila na dau ni draki ga tiko mai cake, e lewa na veika kece. Ia, sa masulaka ga ni soli na vakacegu vei ira na veiwekani. Ia, keirau sa gole tiko i Maui. Vinaka. Isa, vinaka. Ia. Ena Honolulu, ena airport levu qo i, na Oahu. Toka sota, kere mada mai. Cau, kere taba ni yaqona? Kua, kere mada. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. O na, ko tiko na ka qo, da sarasara mada ena airport. Vinaka vakalevu na sema mai, bula vinaka Lo, Nasarau, vinaka vakalevu. Ni bula vinaka na veiwekani, qo ga na airport i Honolulu, Nunia Lacanivalu, Mela Koroi, bula vinaka, Asenaca Navau, Maria Devo. Dou bula naka, dou bula maleka. Ia, qo ga na airport, sa toka mai ya na neirau waqavuka. Keirau na vodo tiko na Southwest Airline. Me keirau na vuka sara i Maui. Naka vakalevu Nunia. Ia. Keirau sa na yaco i Maui, keirau na qai qiri tale yani. Naka. E, sa totoka na draki. Qo na airport i Honolulu. Meda sa gole sara tiko yani qo ena loma ni rara ni waqavuka. Ko qo na 10 na gate tiko i ke, gate E1 me yacova na E10. Dua na siga ni sa na gade mai, sa da na mai yadua toka na dra ni soqe. Sa vakacava Lavo? PGA Tour Grill. Ka toka mai nomu tavale, dua nomu Black Label. Isa. Ia, Green Label cava na yaqona. Qo E1 qo lako i Long Beach, California. Keirau gole sara na E7. O Hawaii qo e oso tu ga na veisiga vei ira na sa mai sarasara, e? Kai valagi, kai Japani. Bula vinaka. Bula Maraia. Isa, Maraia, au raica tiko nomu footprint. Honolulu. Tiko na vanua ni volivoli. Na rata sitoqo, toka kina na veimataqali waiwai, bausi. Levu na souvenir vei ratou na tei mai Naviu. Qo so na ka rawa ni caka tu, e? So beka ra tei yaqona rawa ni caka so na ka ni vakananumi vaqo me voli tu vei ira na saravanua. Qo vaka ga tou tiko mai Tapuz e Nadi. Qo era veimataqali mumu. Maleka vei ira na mamare. Toka qo so na sote. Palapala. Ia, so ga na sarasara qo ena loma ni vanua ni volivoli, na yaca ni tau sitoqo, Hawaiian Isle Memories. Ai, sa. Toka na Hawaiian shirts. Sega tale ga ni guileca qo, dua na ka qo. Nanuma tiko vei kemuni na veiwekani. Na salusalu. Dua na ka qo dau tarai au vakalevu niu kila ni o keda mai Viti, ira na marama era dau cora salusalu. Qo ira sara ga na bua dina qo. Era volitaki tu. Au vakaraica toka na kena isau, e dua na salusalu bua e 10 na dola 88 na sede. E dua na salusalu bua, 10 na dola 88 na sede. Na bula vinaka na lewe bua. Au vakatulou saka tiko yani vei kemuni. Qo na salusalu bua 10 na dola na ilavo ni Amerika, e. Kena ibalebale vei 20 na dola na ilavo ni Viti. E, na salusalu, io, lo na sarau. Qo sa na ivurevure ni lavo, e. Kevaka sa rawa ni dola tale qo na rara ni waqavuka mai Nadi, qo sa rawa ni ra voli so na volitaki na salusalu. So ga na rai da voli tu kina. Dua tale qo na salusalu orchid. Au kila na yasayasa vaka na itasiri. Colo i Navosa, Ba, na veivanua vaya, e loma ni veikau ra tu kina na orchid. Qo sara ga sa rawa ni tei kina qo na orchid me ra volitaki. Totoka, e? Ke dua mada ga na vakatutu vei Tourism Fiji, ke so na marama me ra dau tali salusalu i Nadi, rawa sara ga ni ra laki volitaki salusalu vei ira na sobu mai vata kei ira na vakarau biubiu. Totoka dina. E? Io, Momosaki, bula vinaka. Rawa ni volitaki na salusalu ena makete levu mai Suva. Sa dau boiboi vinaka, e, kamikamica na boi ni salusalu. So tale na kena veimataqali tiko mai muri. Dua ya sa dau boi kamikamica. Na yacana tiko vaka Hawaii na jasmine, white jasmine. Tiko sara ni muri, e? Io. Io, ko ga qo via vakaraitaka vei kemuni na salusalu, ni na salusalu ga tu i ke, na senikau ga tu i Hawaii. Tiko tale ga mai. Io. Just get out of the van. I'll be there in 5 minutes. Io, sa tiko koya ka dina ya. Sa qai tiko ga ko ra qo, e? Koya buli ga mai China. Koya na veimataqali salusalu. Ra tu qo na kena, e? Sa qai ra qai digidigi beka ga o ira na vinakata na volivoli. Ko ra vinakata na ka dina, kei ko ra vinakata koya e plastic. Qo ko ra sa ka plastic. Io, Hawaii dua na vanua e kilai levu kina na salusalu. Kena veimataqali roka sa qai tu na kena itekiteki. Vinaka, vinaka vakalevu sara Bulomere, na Bulomere Naivalurua. Vata kei na davui. Au via vakaraitaka ni qo dua na davui qo e 75 na dola. 75 dollars US. Au soli vakasama tu, e. Au kila ni sa so vei ira qo sa volitaki tiko ena handicraft store. Ia. Totoka, e, qo na tu sara tu ga qo na vanua ni volivolitaki senikau ena loma ni airport e Honolulu. Ia. Sa koya ga ya, au sa vakabauta yani vei kemuni meu sa takoso yani qo, meu sa lai waraka noqu waqavuka. Qo na Kona Brewing Coffee Company. Eratou na veigunu coffee, se so ra veigunu bia. Sa toka ga qo na kena vale. Ka vaka tale ga kina na vakaraitaka beka vei kemuni se bera niu vakamoce. Vei kemuni na karamaca. Dua na iyaloyalo, e? Qo na kai taba me baleti ira na tui kei Hawaii. E, sa Marica Roko Maloca, io, dua na siga na qai gade mai, kua ni leqa. Io, Adelaide, bula vinaka marama naita. Na itaba ya e vakaraitaka ya na nodra isulusulu na o ira na turaga e Hawaii.